ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anay ko, anay. Nay, pare. Anay, Ito na sakay. tisikit ka. Nagsakit. Kahit kapailampay timag na. Jak sa mayo na tisikit ko. Ay. Tulungan ka na amag na, pare. No, makaawid ka. Sa payada yun, di balay. Nagasidag di talangan na Tulungan na karo pare. Ay, katuwa na. Nasilbing ag kumpari tangay. No, saan ka tulungan? Sige, magnakan. Anay manin. Kapay, adamanan na sakitan. Titumang ko manin. Ay, unay kan, pare. Nasakit sa amin ang nasusumag. Nay, inya nga na dyan, pare. Dahito sa sikot ko tinagrito ko pare. Damag man lang, pare. Kabailampay ka dito agbalin na kapitan. Agyamanakan ka, pari badong. Taintulod mo dito balay ni Enteng. Ay, awan na nyaman na, maray. Ay, ado nga mi nanti marikarik na kahit. Uwin nga raw. Ay, medyo agkabaw paikit din. Ay, Wen, pare. Adon, ti maliplipatan na. sana bali amari no saan pa mo atulay. Pasaray pigsa ak ti agsao. Ta medyo saan mo tin makangeg di may sa alapayag na. Ay, narigat at talagang ti lumakay. Sa pay kapitan. Nangeg mo di imbagak, Enteng. Adaya? Saan kanun nga agron-ronda dakwarog? Apay ngay? Agiinom da kanulatan itirabi eh. Ay, madi Ay, agungit akaw. Ay talaga amade. Apay, tikunam. Kabuteng da ka. Uray agunget ka. Isaan da kon akabuteng? Ay, nasaysaya at sano ag-retire kan kas kapitan. Panawanan tapno ipasublat mo ti panangida ulo dito barangay tayo. Day tagarot ti pampanunutag. Inton sumarunong nga eleksyon, bay amon ani kumparim abadong ti agnayangay. Wensa? Tanay, lakay kan. Saan mon akabailan nga idauluan to'y barangay tayo? Harakman, kagawad. Aginom kayo manan. Una, amin kami atanaw, aginom kami. Anya laengan ti ibaga ni Kapitan. Ay agungit tumanan. Uray pa agungay, saan ko akabutang? Saan yaw nakabutang ni Kapitan? Kit magkabawin da siya lakay. Saan matunay Ay, permiti kabawnan. Nakitak to, baya kibinan ni tatabadong iti na minsan. Anya? Isuanas kan nga agritahirin ni Uncle Kao. Kapitan, rugyan tayo ka din ti agsisyon. Anyat ko na kagawad. Damdamagag, narugyan tayo ti agsisyon. Sesyon. Adaya? Kawan, aldaw ti sisyon tayo ita. Medyo ipigpig sa tagsaw, jak unay mga kagawad. Kunak, agsisyon tayo! Apay, bukawan nak. Saan ka abugbukawan, Kapitan? Kagawad ka lang, bukawan nak din, kat kapitanak. Ay, awan ti papananday ti asarita, no kasta ka lang, Kapitan. Ah. Mala, panawan ka man langan. Nagrigat ka kasarsarita. Apay maray, pudno di madamdamag ko at tulangan ni Kapitan. Ay, wan maray, talaga atulungan. Siyak mismo ti makapanaknak iti dayta. Kuna ni badong kaw, anasakit sa kanu amin asikat kan tumengnan. Kuna nga ron ni Kuarog, anasaysayaan no agritay laengan. Ay kat ipasublat nan at ipanangidaulo na iti barangay tayo no kasta. Nasaysaya at pay Ay, dayto yun ti panawon anabayag ngayon ni badong kaw. Isaw ti sumaruno a kapitan. Kapitan Badong! Badong! Dahito yung tigundaway ng uray mo. Di pa nagbalin mo a kapitan. Kituwain, kunagking kakay. Dimtangan ti panawang kaw. So katamon ni kapitan, sigurado asikan ti mga ba. Isumay,
Apay kumasa na siya ngay. Napigsa, naturide, kang runana, natarakay, kan malalakay. O anya, rugyan kan nga awagan iti Kapitan Badong. Ay aguray ka pa'y mo ta. Saan pa'y mo na nabutusan? Kay tapno mairwam mo ah. Ay una niya. Si kanto mo iti awagan da iti Kapitana Tuya. Maday, saan napintas adenggan day ta Kapitana Tuyang nga yawag da kanya? Anya nga iti kayat mo nga iyawag daking ka. Ti kayat ko nga yawag da kanya ket ma'am, wano madam. Anya nga iti maymayat, Badong. Ay talagang agraramang kamo ah. Saan mo abagay ang maawagan iti ma'am no madam? Binagayan na ya. Iso Badong, agpraktis kan kas kapitan. Ay masapol pa yung agpraktis aya. Ay katwan na. Ado ti rumba nga praktisam. Ala, rugya mo. Sige, aginom tayo. Aywan. Nangag yun ni Chep. Agiinom tayo nga now. Aywan mo ta. Angam, Chef! Amang ano, ungtan na tayo ni Kapitan! Saan kayo ngagdanag? Siyak ti makamaw. Isukit di ati ungtak. Aya! Nagturad ka talaga, Chef! Ungtan na ka nun ni Kapitan! Ay naturod na talaga ni Chep ko araw. Isardang yaw, tagi na. Chip, ni tata ba dong? Ayaban nyo man kinday. Umay na tayo danggayan nga ginaw. Oh my God, tatabadong! Tagsat tayo! Isardang yaw kunak ti aginaw. Ay, ngay, tinumpahan naman itong tilamisaan! Ha? Apay ngayon tinumbamot ng tilamisa na pag ininuman may tata ba daw? Buso, nakamamak ni Tata Badong. Agdi din nanukan tayo no isaw. Ay, ito ba natin? Ay, apay ngayon tata ba daw? Apay akaritan na kami iti dinanukan. Ah! Oops! Ay, dumano ka talaga ni tata ba daw? Ay, Siyak ti sumaruno a kapitan. Naskan lang a siyak ti surutin yaw. Nukunak nga isardang yaw ti aginaw. Isardang yaw, wide! si kanti pagreklamo kagawad ko anang. Tamo ka sa anak amangag ni Uncle Kao. Aywan, nagrigat ka sarsarita ni Kapitan. Anya jay ko nam nga inaramid kan ka ni Kabadong. Agiinom kami. Kalat ngay masidag. Intudo-tudo na kami. Sana kinugtaran ti lamisahan may. Sana imbaga nga isardang miti aginaw. Ay nakaungot siguro. Tadis-disturbo niyaw. Kalpasan na kinugtaran na ti lamisahan. Dinanog nakmatang. Ay sos, madiday ta nga inaramid na. Ay nasken ang makadanon daytoy ken ni Kapitan. Ay, adon ti mapaspasamak asaan anasaya at dito'y barangay tayo, inteng. Aywan nga raw. Ang ibataman dahi ta igam mo abalunod dito isang wanak. Na, ay ibatam- saan? Apay ko mga ibabak. Na, Kat no makitkitam dito'y balunot ko, kat makangag kamagayam. ha! Una niya. Sa anak gayam atulang. Ti ko na masadot ka lang nga agdengag. Ala, padasam ti tumakdar. Apay mat. Padasam, awanan ti adu pa'y asaludso. Ay, una yun. Tila ipaparamid mo. Timakdir akon. Oh, ada nasakit? Ay, awan. Nasakit day tatumag mo? Saan? Kukta-kuktar ko pa. Nasakit day tasikat mo? Anyakit din. Kwa, ibataman dahi ta balunit. Song batam ti saludsod ko. Sikit. Oh, awan ti sakit ti sikit ko. No kasta, kabaelampay nga rod ti manghidaulo dito'y barangay. Iso, nga urnusam dagiti problema iti daytoy a barangay. Nakapraktis akong tuyang. Mabalin ako nga agbalin na kapitan. Nagpraktis kan? Isubit ti ko nam. Kasano ka nagpraktis? Nakitak na kwaraw nga giinom. Binugkawak ida. Anya? Kinugtarak niya lamisahan da. Kalpasan na, dinanog ko ni kwaraw. Ay sus, apay ngay naramid mo ngay dayta. Kit agpraktisan nga rod. Ay sus ba daw? Gapoy ti dayta ngay naramid mo. Saan kan amangaba? Mare,
Kunak man no nasakit ito mangkansikat ni Kapitan, kansaanan na makapagna. Ay, idi dayta ah. Ay, no kasta, magmagnan. Awan pa'y sarukod nan ah. Limpyo matngatan ti nagnana ita, Maray. Ay, awan sakit na, Mare. Kabailan na pa'y ti mangidaulo dito yung barangay. Ay, makangag ka di pa'y laang, Maray. Tulang ngamin kat, itinao di apa nagsarita may. Uray yara sa haas mo, mangeg na, Mare. Aya, kat, napanan na ngay. Ay, ije barangay hula. Urnusen na kano, dahito barangay tayo. Un ata agin lalaing matan ni Kabadong. Agasam ta dinanog na ni Kwarog. Ay, dahita nga runti kunakan ko na. Damagak man, Maray. No kasanom a pinaglimpyo ni Kapitan iti nagnana. Ay, kat, amumlatan marikuanang. Jakam mo, Maray. Ibagam mo tin Gapo, iti balunat ko. Kastagayam. Kabutang talaga ni Kapitan ti balunot mau. Idi pa'y laang. Ay, wun, Mare. Iso nga ron nga adalat ta itilaka saan nakadulin jay balunat ko. Nay, saan mo apukpukawan, Maray? Narigatan no awan kabutang ni Kapitan. Wun, Mare. Dinanok ni Tata Badong tay. Ay, unay daytan. Ayan niyang kail, tay pulong ka. Oh. Apay nga men, asaan kayon nagrunrunda. Kat agiinumlatan ti aramiden nyo. Kuha nga main. Gapo, taimpagarupyong agretiren ni uncle mo. Saan ka di pa yan, tay? Ay, saan pay? Kabailan na pay laeng. Ha? Ay, isong aramiden nyo ti trabaho yo. Awan ti agiinom. Surutin nyo, dagiti ibagan ni uncle mo kada kayaw. Kapitan, dagiti barong nga ordinansa tayo dito'y barangay. Ay, mabit lang kagawad. Apay, Kapitan? Adamang mangig ko nga agar arasas kahit. Agar arashas. Awan mo't mangag ko. Adala dito'y asidig ko. Awan, Kapitan. Si kakit dimot. Dudwa talaang mat dito'y opisina mo. Makitam da kita magmagna ako tan. Na, ay awan, Kapitan. Apay dagita aya. Agin inarasas ta. Ha? Mangagmaw, Kapitan? No kasta, pudno dya imbaga ni Maribanang, anapigsapay laang atalaga ti panagdengagmaw. Shh! Adda pa'y mangmangagaw. Anya maninday ta? Diya alutiit, aday bagbagana. Ay sus, napigsagayam atalaga ti panagdengagmaw, Kapitan. Iso asaan nakapay amabalin asukatan ni Kabadaw. Tulungan ka na magnaparay. Pa'y tulungan na, magmagna kakikitam. Kaya ta ngay tumang mo ang nasakit. Saan na nasakit? Uray ti sikat ko kung saan na nasakit. Di ka man paray. Na, No imbagam iti ang nasakit. Kunampay nga gritiro kan kas kapitan. Sugayam ti nagpraktisam. Ay kituwin mo ta paray. Nga uray mula dinanog ni Kwaraw. Kit kasi mo nga ti kapitan. Sana ya. Ay. Naungay. Malalakay. Kan natural. Binagaam ko malaang ida. Dinisiplina am ida. Saan adumanog? Di mo ko madinanog. Di nasaya atla a disiplina. Ay kas di gayam paray. Awan. Saan ka pa'y ngagbalin nga kapitan no kasta? Adu pa'y ti sursurwam. Marami ka pang bigas na kakainin. Badong, adupay tinasken asurwam, sakbay ngagbalin ka a kapitan. Ket si kamet kapitan, nasken nga aggagat ka para iti barangay mo. Tapno saan na ka abalunutan ni Nanabana. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Poclay. Musika Dante Martinez.
Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agaman kamay, iting kay panagdangan.